Timlilit n Si Muḥ Umḥend akked Ccix Muḥend, akkenni i tt-id-yules Dda Lmulud At Mɛemmer deg udlis-ines, inna-yas Ccix Muḥend. Ihi, di lweqt-nni deg ccix truḥ tebda tewser, i iruḥ Si Muḥ Umḥend ad t-iẓur. Tadyant, mkul yiwen akken tt-id-ittawi. Qqaren Si Muḥend yufa-t lḥal ihlek. Iruḥ am win icukken cwiṭ i as-d-iqqimen, ad t-iqqim di ddunit. Ibɣa ad iẓur ccix, skud mazal-iten teddun i sin. Mi qrib ad yaweḍ taxliǧt At Ḥmed, iddem asebsi-nni yid-s, irčex-iten deg ucadux. Isetḥa ad ikcem yis-sen amkan yecban winna. Lɣaci yellan ɣer ccix, aṭas deg-sen i yessnen Si Muḥend. Akken t-walan, uzzlen ɣer ccix, nnan-as. Inna-yasen ccix: "Init-as ad d-iqerreb." Mi iqerreb, inna-yas ccix: "D kečč i d Si Muḥ Umḥend?" Inna-yas: "Anɛam a ccix, d nekk." Inna-yas ccix: "D kečč i yesmentiwen akk akken?" Inna-yas: "Anɛam a ccix, d nekk." Inna-yas ccix: "Ad aɣ-d-tawiḍ kra seg wayen akk d-tettawiḍ akken?" Inna-yas: "Anɛam a ccix, aɣaref itekk nnig wayeḍ. Kečč teẓẓadeḍ, nekk ẓẓadeɣ. Lameɛna ur yettɛedda ara yiẓid-iw zdat win-ik." Inna-yas ccix: "Ẓer ziɣ ma yella kra i k-d-iwehha Rebbi." Lɣaci ggunin acu ara s-yerr Si Muḥend. Si Muḥend sekkṛen iɣesmaren-is, iggumma ad t-id-yali wawal. Inṭeq yiwen uxuni, yenna-yas: "Anɛam a ccix, Si Muḥend ixuṣṣ-it ddwa i t-id-yessenṭaqen." Inna-yas ccix: "Awi-yas-t-id." Inṭeq Si Muḥend, inna-yas: "Ihi, anɛam a ccix, ma teɛfiḍ-iyi, nekk wwiɣ-d yid-i d leḥya kan ay setḥaɣ ad d-kecmeɣ yis amkan-a. Ǧǧiɣ-t-in deg ubrid, deg umkan n lmeḍɛ aflani." Inna-yas ccix: "Ad nceggeɛ wara t-id-yawin." Ceyyɛen yiwen s amkan, cwiṭ akka ata yuɣal-d, yewwi-d yid-s aqerḍas d usebsi. Ifka-ten i ccix. Ccix imudd-iten i Si Muḥend, inna-yas: "Ay asebsi n uxlenǧ, abuk yettnawal awal, ula d iniǧel s usennan, meɛna yetteǧǧa-d tizwal. A lbaz i izedɣen tignaw, kul ḥedd anida s-tmal." Iruḥ Si Muḥend yeswa yiwen usebsi, ldint-d wallen-is, yuɣal-it-id wawal. Inṭeq ɣer ccix, inna-yas: "A Ccix Muḥend Ulḥusin, nusa-d akken i sin, neḍmeɛ di lǧiha-k cwiṭ. Lbaz i izedɣen leḥṣin, iḥubb-ik weḥnin, ddaraǧa-k ḥedd ur tt-iwwiḍ. Ar ṣṣfer heggi aɛwin, ul-iw d amuḍin, tamurt ad tbeddel wiyiḍ." Nnan akken i yesla ccix akka, isuɣ: "Allah, Allah!" Yuɣal yenna-yas: "A Muḥend, ilaq-ak ad tuqmeḍ axxam, ur tettɣimiḍ ara kan akka, ad tendurruzeḍ d andurrez si tqubbet ar tayeḍ." Irra-yas Si Muḥend, inna-yas: "Lemmer d bnadem ad t-nẓer, Rebbi ad as-nehḍer f ccreɛ yellan di ttewḥid. Albaɛḍ iwelleh-it yeɛmer, iketter-as zzher, isenɛet-as mkul brid. Albaɛḍ iɛemmed-as yenṭer, war t-id-ifekker, di lemḥan-is ittseggid." Inna-yas ccix: "A Muḥend, lukan ad teɣliḍ s waṭṭan, ur tesɛiḍ wara k-irefden." Irra-yas Si Muḥend, inna-yas: "Ẓriɣ deg wudem-iw yekfa, tbeddel ṣṣifa, helkeɣ lehlak ur t-nessin. Nudaɣ-d akk ccurafa, ttḥewwiseɣ ddwa, sḥesben-iyi di tkerrasin. Ziɣ urgaɣ tirga mxalfa, ddwa d lawliya, ar Ccix Muḥend Ulḥusin." Qqaren ccix iwerra-yas Rebbi liḥala n Si Muḥend amek ara tili, yerra-yas: "Leɛlam tcudd tyaqut, weqɛen yizlan, Lexwan-d ḥbes tsarut, ɛlem d acu i k-yehwan. A Ṛebbi aḥbib fell-i fru-tt, ad fell-i fakken iɣeblan. Berka-k lqahwa di ssuq akked lesfenǧ uẓidan. Lbenna deg mar taɣect, siwa leɛtab wi t-yernan. Uẓidan d yiwen usfanǧi di ssuq n Larebɛa At Yiraten. Irra-yas Si Muḥend, inna-yas: A lfahmin, Allah ɣaleb, Ṛebbi akka i yekteb, lmeḥna tɛedda f ṛṛas. Mačči d tiselbi ay nesleb, aṭas i nɛetteb, aql-aɣ d imeḥzan kul ass. Lweqt-agi yeskeddeb, sat lmuǧerreb, wur nnudur ɛeddant fell-as. Inna-yas ccix: Ɛiwed-as-d, ɛiwed-as-d. Inna-yas Si Muḥend: Anɛam a ccix, ala awal Ṛebbi i yettuɛawaden, nekk ɛuhdeɣ Ṛebbi, mi d-nniɣ asefru, ma ɛawdeɣ-as-d. Inna-yas ccix: Ruḥ, ad k-ineɣ Ṛebbi d aɣrib. Inna-yas Si Muḥend: Anɛam a ccix, deg usqif n ṭṭmana, ncallah.